Un réveil. Il ouvrit les yeux, mais aussitôt les referma, craintif du matin brutal qui s'installait dans la chambre. Il le savait. Invariablement, comme hier, comme avant-hier, comme toujours, ces rideaux blancs auraient la même teinte d'acajou fané. Les panneaux de porte, la même mince gouttelette de lumière sur la clavicule de leur poignée métallique. Le même ornement le blesserait de sa futilité prétentieuse, là, sur un frotton de cadre. Ce serait, par la fenêtre, l'invariable paysage de toits bastonnés de cheminées grises. Il referma les yeux. Il rechercha le sommeil. Il se souvint de son cauchemar. Avec les torches rouges éteintes et d'une odeur épouvantable de mort et de pourriture, on transportait les cercueils au fond d'un cimetière, la nuit. Des pelles fichées en terre et des croix saoulent à droite, à gauche. Dites, le maigre décor d'un terrain fleuri-tel, jaune, et des trous violets ci et là, comme des plaies ouvertes. Un chat tout à coup sauta, hors d'une fosse fraîche et sur un tertre s'établit. Et ce chat se mit à grandir, à monter. Les pattes sortaient de la fourrure, immenses. La tête s'énormisait, la queue battait l'immensité. Lui regardait ce chat devenir colosse. Puis une lacune dans la mémoire. Pourtant, à certains instants, un des yeux du chat avait dardé si haut dans le ciel. Oui, c'était bien cela. L'œil du chat avait été l'œil unique de la lune. Il l'avait senti sur lui, regard vert qui tombait là entre les omoplates. Il avait touché le poing avec son doigt. Là, comme une goutte d'acide entre ses omoplates. Il se data, puis réfléchit. Avait-il mal encore? Et le doute de son mal lui fit bouder. Ah, est-on certain de quelque chose? Et machinalement, à haute voix, il se répondit, on est sûr de rien. Absolument de rien.